Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Ia angni fresh fresh video-na. Da·alni video-ko anga maiko ra·baenga. Manderang ango comment mitamman ka·ata aro call-ba ka·atamo. Maike YouTube account-ko kulia nimina sing·ata na·a uni gimin. On·tisa angna video-ko tariatbo ine agana. Uni gimin anga iako tariatna gita am·enga. Indiba tariatna sikjachim. Indiba ango request ka·ani gimin anga ia video-ko tariatenga, kan·dikbeemna. Na·simang niangbo mobile screen-chi. An·ching ku·rangko bel·bel damgija an·ching video-ko start ka·na aro niangna mai mai dakemna YouTube-ko account kulie nanga, na·simang niangbomo mobile screen-o. Aro gitalgipa mande ong·ode na·simang like ka·na, subscribe ka·na gualpanabe. Hai, niangnamo. YouTube-ko na·a click ka·bo, YouTube click ka·emna ja·mande iko click ka·pilbo, iko click-na channel-bo click ka·bone. Channel-bo click ka·emna ino account-bo click ka·emna na·a biming seebo maidake dongen. Iko click ka·emna iako click ka·pilbone, ia channel-bo click ka·bo. Iko click ka·emna na·a biming seebo, nang·ni bimingko maidake sena sika. Iko seebo, iko click ka·pilbo, iko click ka·emna, ino click ka·emna, ia angni channel bimingko, na·a iko, ino nang·ni bimingko gapatbo, nang·ni bimingko gapato, na·a maike channel-ko dongen, nikengna donbo, click ka·emna, seebo ino biming, channel-ni bimingko seebone. Channel-ni bimingko seemna, ja·mande na·a OK bako ka·bone. Ia, ia, ia. OK ka·bo. Iko OK ka·pilbone, gol dakgipako. Iako click ka·bone. Iako click ka·bo. Iako click ka·bo. Click ka·emna. Iano account bako seebo ino. Ino account bako seebo. Google-chi ong·aimo. Kuligiminde. Password-chi anga re·a. For example, mesokate nokna. Ia earn account gipao, earn account bao inoba nang·ni account number gapatbo. Ikode ia channel de, your channel gipao de, nang·ni channel-ni maiko seebo, nang·ni channel-ni amkang dake golpatano. Da·o. Sengbone. Aba chinga skiatnamo. Ia da·ode. Ia inoni angbomo. Iako click ka·bomo. Iko click ka·emna. Ia anga Didak TV-ni anga an·tangiko mebonga. Ia earn account baode nang·ni account number-ko on·bo. Account amaike nang·ni Gmail-ko gapatbomo. Account number-ko gapatbo. Nikode channel gipode nang·ni channel-ni bimingko na·a maidake donna sika, Didak TV-ni donna sikama, ma nang·ni bimingni cha donna sikama, na·a chibimani bimingko na·a channel-ni bimingko donna sikama, ia channel bo donbo. Click ka·bo, click ka·emna maibatbo. Na·simang like ka·na, subscribe ka·na gualpanabe. Hai, iarangko kan·dikbe na·simangna tariatenga. Aro kangchi anga tarikuanggen. Ma·sia nokma, ma·sikujaode iako click ka·bone. Iako click ka·emna ia channel gipako na·a biming seebo, nang·ni bimingchi donna sikama. Ino earn account baode nang·ni account number gapatbomo, na·a maidakko gapatna sika. Account number nang·ni Google kuligipaniko na·a maigipa account ine aganamo. Iko na·a gapatbomo. Ikode account number-kode ambino monetize ka·na gita nanggenmo. Monetize ka·ode ia Google account nang·ni kuligipako account-ko nanggen. Ikode na·a gimatnabe. Channel non, your channel non, na channel-ni bimingko na·a maidake dongen. Chibimani dongenma, Chibima TV-ni donama, Didak TV-ni dongenma. Gimik bang·amo TV, TV-de gimik bang·a. TV, Simjong TV Official genma, maidake donggenma, nang·ni biming donggenma. Ia channel-ko na·ino biming simna gipatbo sibomo. Dingtang dingtang video-rangko tariatna anga jotton ka·gen, bang·bataon. Da·alni video-de iakosan anga ra·baenga. Mitela, bye bye.